Pâ 'Mmaculata si fa a prima manciata. Nna tuttu u riuni c'è ciauru 'i sfinciuni! Baccalà fattu ô furnu, ch'è a fini dû munnu! Ma 'un c'è tavulata s'un ci metti a 'nsalata! E pi jinchìriti l'uocchi, a fai cu aranci e chî finuocchi. Finisci d'addigiriri e po parti darrieri. Arancini e cuccìa, picchì è Santa Lucia! I crocchè chî panielli sunnu veri gioielli! Oh, chissa è manciunarìa, ma pierditi a farmacia, ca si ti sienti mal, t'accatti u bellu Riopan. Du simani normali e poi arriva u Natali. U 24 è a vigilia e allustrata è a mubilia. China a casa 'i parienti ca si portanu i sieggi. Trasinu chî manu chini, câ guantiera 'i dolcini, e s'un su curti i braccini, t'arrialanu puru i vini. Roppu 12 uri s'accumincia arrieri, antipasti agghicari, tattini, alivi e salumi. Pi pasta, anellietti, pi secunnu, cutulietti, bruciuluni e sasizza ca duna paisietta. Oh, ma quantu dura stu pranzu? Bedda matri chi lanzu! Mancu tempu 'i pinsallu, ca già è Capurannu. Chi manciata chî fiocchi, cotechino e linticchi! Ma si nni mancia assai, oh, ô gabinettu su guai! Nall'antipasti ti ci fai i bagni e poi ti futti menzu chilu 'i lasagni, si ti pigghi puru u secunnu, oh, ma si veru senza funnu! E nni livamu finalmenti a frinnisìa, ca arrivò l'Epifania! E l'acitu è sicuru, si ci riflietti, si doppu a pasta cu sucu e i pittinicchi ti futti i cioccolatti ca truvasti nne quasietti! Ultima sbutriata e finisci puru sta jurnata. Oh, ma 'un ti poi iri a cuiccari, no? Viri ca c'è l'arbulu 'i smuntari! Buone feste!